10 boh peukara tapastikan beutajaga. Bék hanya sekedar sudah beramal, asai ka tabeuramal, tapi jaga amalan nyang beutôi-beutôi jadi amalan, kemudian amalan nyan bék rusak, kekal manfaat jih sampai trok u akhirat. Peue 10 nyan? Nyan nyang habéh 10 meulayeue, beuabéh-abéh meulayeue, nyang habéh tasambong peue? Peue 10 amal, peukara nyang peureulée tajaga dalam tanyoe taberamal, harus pastikan teujaga. Pertama, nifak. Nifak. Bék na lam amalan tanyoe dalam rangka mendekatkan diri kepada makhluk. Kon tanyoe untuk menjadi akrab dengan makhluk, tetapi geutanyoe beramal untuk akrab dengan Allah. Le kebaikan-kebaikan hanya jadi alasan untuk proses pendekatan kepada makhluk, ke manusia. Tanyoe lam donya nyoe na manusia-manusia nyang ingin tapeungaruhi, nyang ingin tadekati. Bék sagai-sagai amal kebaikan, amal ibadah tadi tapakai untuk fungsi keunan. Meunyoe taneuk peugét pendekatan droe kepada makhluk, carilah cara-cara lain. Jangan takonversi kebaikan nyan untuk keunan. Bék tarubah. Nyan hanya murni untuk pendekatan kepada Allah. Singkirkan, bék na lam até. Mahan dudoe. Padahai, ureuëng nyang hana niat keunan meurumpok di até. Taát tanyoe taseumbahyang supaya diseunangi lé ureuëng. Ka gadôh seunang Allah keu tanyoe, ka gadôh ridha Allah keu tanyoe. Pahala-pahala ibadat. Tapi meunyoe geutanyoe tujuan untuk dekat, hana tujuan-tujuan laén, nyan donya na keudroe, hana payah taaniat lé. Ha, maka nyang pih nan deuh. Tapi niat untuk selain Allah han meurumpok kedekatan dengan Allah. Ha, geukheun nyan nifak. Ibadah, beramal katanya untuk dekat dengan Allah, tapi hatinya untuk pendekatan kepada makhluk. Nyang keudua, riya. Bék na riya. Arti jih dalam tabeuramal, bék na tujuan cari manfaat selain manfaat akhirat. Bék na manfaat duniawi nyang tainginkan. Ha. Meunyoe ka tainginkan tujuan-tujuan dunia, gadôh akhirat. "Wa man yuridu harthad dunya wa ma lahu fil akhirati min nasib." Ha. Ureuëng nyang ingin bagian dunia, nyan gadôh akhirat. Tapi meunyoe ureuëng ingin akhirat, han gadôh dunia. Ha. Jaga hati, bék na cari keuntungan-keuntungan duniawi di dalam tanyoe beuramal. Walaupun keuntungan nyan duniawi nyan talakée bak Allah. Ha. Cuman na dosa. Na nyang meudosa, na nyang hana meudosa. Jadi geutanyoe, na ureuëng geubaca surat Waqiah, keupeue mangat mudah raseuki donya. Baca surat Waqiah. Man, nyan na ria. Meunyoe niat tanyoe hanya untuk selera nafsu duniawi, ria. Man jeuet, hai jeuet, peugah jeuet man, sabab donya talakée bak Allah. Tetapi hana lé pahala baca surat Waqiah di akhirat. Trok-trok sit. Tabaca nyan mudah sit raseuki neubi lé Allah. Tapi gadôh akhirat. Tapi meunyoe tanyoe tapeubuet nyan pakon kareuna neupeurintah lé Nabi, nyan ka na pahala. Taikot Nabi teuh. Kareuna Nabi na neupeurintah yue baca surat Waqiah. Ha, nyan ka na pahala akhirat. Donya tabunoe, na cit. Ha, nyang ba. Walaupun nyan dunia nyang geutanyoe harap dari amalan nyan adalah dari Allah cit. Tetapi selama nyang geutanyoe harap dari amalan nyoe kepentingan duniawi, nyan ka ria. Nyang ba, nyan nyang keudua. Meunyoe ria dalam persoalan geutanyoe hana mita, hana niat pahala akhirat, tapi na niat keu dunia. Nyang yue ria nyan yue jaga bék ria. Ha, supaya sempurna amalan. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, takhlid. Ha, kan istilah jih takhlid. Takhlid nyoe hana murni, hana beureuséh amalan nyan. Peue takhlid? Kon cuma lakukan nyan hanya menjunjung tinggi perintah Allah dalam tanyoe beramal kebaikan, atau menjauhi keburukan kon karena menjunjung tinggi larangan Allah, tapi na pengaruh peue laén. Ha. Na pengaruh peue laén. Na soe peue laén nyang tajunjung. Karena tanyoe udeb lam donya nyoe. Ha, udeb lam donya nyoe. Kon cuma Allah atasan teuh. Aneuk miet hai atasan ureueng chik. Peurumoh atasan peurumoh, peurumoh atasan lakoe. Ha. Mandum na atasan. Tapi atasan nyang hakiki adalah Allah. Sidroe peurumoh geutaat keu suami, geupeubuet-buet keubaikan keu suami. Peue kareuna Allah? Ha. Atau dua peue? Iban makna dua peue, meunyoe kareuna Allah tok han peubuet. Atau nyoe kareuna suami tok, pih han peubuet. Kiban cit, hai kareuna suami pih nyoe, kareuna Allah pih nyoe. Nyan takhlid. Nyang beutôi kiban? Keubaikan nyang geulakukan beutôi-beutôi kareuna Allah. Kiban makna kareuna Allah? Memang geulakukan nyan kareuna suami, tapi walaupun kareuna suami, kareuna Allah. Beda jih hana takhlid, andai jih kon kareuna peurintah Allah nyang geulakukan. Andai jih kon kareuna larangan Allah han geulakukan, walaupun nyan geulakukan untuk kepentingan suami. Nyan contoh. Meunan cit ngon makhluk laén. Meunyoe kon kareuna Allah, han neulakukan. Keupeue neulakukan? Kareuna nyan menjunjung tinggi peurintah Allah. Nyan kana pahala. Ka tanyoe beramal kepada Allah, beribadah kepada Allah. Ha. Nyang bah. Nyan nyang keupeudit. Nyang keupeudit lé. Lhèe boh. Nyang penting tanyoe nyang jeumeuet-jeumeuet beramal jaga. Sabab leubeh beuruntung. Nyang keupeuet, wal mannu, uman-uman. Nyan menyangkut biasa tanyoe bak berbuat baik, beramal kebaikan deungon makhluk. Allah neuyue geutanyoe melakukan kebaikan ngon makhluk. Ha, dalam hubungan ngon makhluk, neupeurintahkan tanyoe menjadi pelaku-pelaku kebaikan. Tapi kebaikan nyan baru jeuet keu ibadah, keu amal akhirat, bèk bateue ngon uman-uman. Peue basa Aceh kheun taksu? Ha? Ceukat-ceukat jasa. Ha. Yang membuat penerima kebaikan nyan tersakiti. Nyan jauhi. Bèk uman-uman. Kiban cit nyang beutôi tanyoe beuramal, peubuet nyan kareuna Allah. Bunoe ka tapeugah, tapeubuet nyoe kareuna neuyue lé Allah. Balasan jih diharap bak Allah. Bèk na meudaleh ngon sikap manusia. Bèk na peureulèe geutanyoe dihargai lé manusia di ateueh kebaikan nyang talakukan keupada manusia nyan. Hana pernah menyesal deungon brok meunalah jih teuhadap geutanyoe. Hana takheun, "Dek noe gèt droe ku kujih, dek na nijih keudroe." Nyan beurati tanyoe kon tapeubuet kareuna Allah. Ha. Tanyoe meunoe ka tapeugah, buet kebaikan nyang talakukan sebagai kebaikan bagi geutanyoe nyang neubi lé Allah. Peue mantong kebaikan nyang tanyoe lakukan antar sesama, itu menjadi milik geutanyoe, kebaikan tanyoe. Nyang balasan nyan dari Allah. Kalau memang mengharap balasan dari Allah, peue taharap balasan bak manusia? Peue pasai kecewa kepada manusia di saat jih hana berbuat baik keu geutanyoe? Yang terbaik hana pernah kecewa dengan dilakukan sesuatu yang tidak baik oleh penerima kebaikan dari geutanyoe. Ikhlas dah. Ha. Nyang bah, bèk uman-uman. Hana ka teuingat jasa lôn. Nyang leuek meunoe hana habéh-habéh jasa. Na biôk tapeubuet keubaikan, kadang tayue balah jasa habéh-habéh. Habéh-habéh jasa. Maka hana hendak mengharap apa-apa. Kebaikan serah kepada Allah. Ya Allah, nyoe lôn ka lôn peubuet kebaikan kepada hamba Droen kareuna Droen yue. Kebaikan nyoe lôn serah keu Droen, ya Allah. Lôn hana meudaleh ngon manusia. Meunyoe peureulèe balasan kebaikan nyang lôn harap balasan nyan bak Droen, Allah. Hana lôn harap balasan bak manusia. Sehingga hana menyesal. Hana uman-uman, hana balah menyakiti. Meunyoe ka tasakiti penerima kebaikan dengan uman-uman, nyan gadôh pahala, hana yum di sisi Allah. Ha. Padit kah? Hah? Limong. Ha. Uman-uman. Uman-uman cerita-cerita maksud jih. Ha, cerita. Lôn ngon peubuet kebaikan keu jih, lôn peubuet kebaikan keu jih, cerita. Walaupun cerita nyan kon mengejek, kon menghina, sekadar cerita-cerita. Ha. Nyang keulimong, nyang Nyang keupeuet? Nyang keulimong, aza, menyakiti. Ya. Maka dia peugah, "Wala tattabi'us sadaqat bil manni wal aza." Jangan engkau iringi sedekahmu keu ureuëng nyang berhajat nyan dengan umon-umon dan aza, menyakiti. Nyang menyakiti, teusakiti ju. Lagée kubi kasée, kubi keu ka. Mangat kujok kubui, kujok keu ka. Nyang ka menyakiti, ya. Nyang bék kubi. Nyang kelima. Nyang keenam, nadamah, penyesalan. Hindari tanyoe beramal teriringi deungon penyesalan. Bék lheueh tapeubuet keubaikan, dudoe meunyeusai. Maka sehingga geujaga, lakukanlah kebaikan-kebaikan dalam batas-batas bék na penyesalan. Watée masa Rasulullah, watée geuyue infak bak jalan Allah pada para sahabat. Ha. Nyan Abu Bakar. Ubena harta geujok bak jalan Allah. Geujok ubena jih, sapeue teutinggai keudroe. Neuteurimong lé Rasulullah. Pakon neuteurimong lé Rasulullah? Karena neuteupeue Abu Bakar hana akan menyesal dudoe. Watée dudoe rhot keu gasien hana sapeue na, hana teuingat keu harta nyang ka geuinfak jih. Dudoe menyesal. Pi keu sahabat laén han geubi. Pakon? Karena rhot menyesal teuk gadôh makna nyang hana lagée keukuatan Abu Bakar. Hana tam lé Rasulullah. Ya. Maksud jih, geng tanyoe khanduri ju. Meunyoe na boh, tanyoe nyang na tabi keu jamé boh iték, nyan bék tasie iték-iték. Sabab watée tasie iték, dudoe teuingat keu hana soe boh, toh boh iték. Watée dudoe, watée peureulée meuhana teuh boh iték, teuingat teuh jameun roh gohlom kusie iték. Na meuboh iték nyoe ka hana lé gara-gara trok geuh nyan ka tasie iték, nyoe boh-boh iték hana lé, meunyeusai teuh. Nyang ka gadôh pahala. Nyang meuseudeukah boh iték jih mantong. Bék enteuk meunyeusai dudoe, ék teuh. Bék susah ka meunyeusai. Ha. Hindari, jangan ada kebaikan yang kita lakukan penyesalan. Meunyeusai keu bantu kah. Meunyeusai keu buet gét keu kah. Di kuteupue akai keu lagée nyan ka kucacah, ka meunyeusai deh. Nyang keuneuk leubuet kebaikan jih nyan, tapeugah beureukat karena Allah, dudoe ka gadôh pahala. Ha, kiban cit kebaikan nyang tanyoe lakukan nyan hana harapan teupeue ju bak makhluk. Bék na penyesalan, bék na penyesalan. Ha, ya, tanyoe bak teungoh tameureutit, taiktikaf di meuseujid. Dudoe tateupeue teuk, idéh teungoh bagi-bagi seudeukah. Gara-gara taiktikaf di meuseujid hana meurumpok seudeukah, ya. Dudoe meunyeusai, hana muphom peue nyang meurumpok iktikaf di meuseujid. Meudeh ngon ka meurumpok bagi seudeukah meunan idéh. Nyang bék meunan jeuet meunyeusai. Hana penyesalan bahwa amalan kebaikan itu jauh lebih beruntung daripada kesuksesan-kesuksesan duniawi yang lain. Bék na timbul penyesalan. Padub ka? Nifak. Hindari nifak. Nyang keudua, riya. Nyang keulhée, takhlid. Bék na meujampu. Ha? Ha. Bék na meujampu. Mandum talakukan nyoe beutôi-beutôi karena Allah. Bék meujampu antara karena Allah ngon karena peue laén. Ha, nyang keupeuet, umeuen-umeuen. Nyang keulimong, menyakiti. Nyang keunam, peue? Nadamah, peunyesalan. Ha, bék na nyang tasesali di ateueh keubaikan nyang ka lheueh talakukan. Meuhan rusak amalan nyan. Ha. Nyang keutujoh, ujub. Kebaikan yang talakukan merasa itu milik sendiri. Kiban cit, bék ujub. Karena nyan tantangan yang paling berat untuk membersihkan amalan dari ujub. Tanyoe ureuëng beriman dan bertauhid, bahwa peue mantong nyang teujadi bak geutanyoe teuntang keubaikan, tanyoe roh talakukan keubaikan. Peue mantong keubaikan nyang roh talakukan, beutateupeue nyan adalah taufik Allah. Nyan adalah takdir Allah, takdir baik Allah keu geutanyoe. Arti jih peue? Allah melakukan kebaikan-kebaikan keu geutanyoe, maka geutanyoe jadi pelaku kebaikan. Tanpa takdir Allah, geutanyoe han roh tapeubuet kebaikan. Deuhlah, yang baik itu Allah, bukan kita. Keubaikan Allah neupeuduek bak geutanyoe, kon baik geutanyoe. Karena kebaikan itu milik Allah. Tanyoe ciptaan Allah. Kebaikan nyang na bak geutanyoe juga neucipta lé Allah. Semuanya dari Allah. Cuman pakon geutanyoe geukheun peulaku kebaikan? Karena Allah ka neutakdirkan kebaikan bak tanyoe. Sehingga hana sombong tanyoe ngon tanyoe. Ha, watée taeu na kebaikan bak droe, nyang deuh itu baiknya Allah, bukan baiknya kita. Ha, meunyoe meumandang droe teuh baik, jadi kadang-kadang timoh sombong. Ha, merasa ureuëng laén brok that, gét that geutanyoe. Padahai yang baik itu Allah. Maksud jih meunoe, peue mantong kebaikan yang terjadi bak geutanyoe, nyan ibarat titipan Allah, kon milik geutanyoe. Neuparkir lé Allah bak geutanyoe. Ha, kon ata geutanyoe. Maka bék ujub. Man untuk bangat bék ujub, tanyoe cari ilmu bagaimana terapi hati supaya jangan ujub. Padit kah? Lapan. Nyang keusikureueng. Ha. Hasrah. Seubeuna jih nyoe nyang keulapan, umeuen dan menyakiti geukira saboh. Umeuen-umeuen dan menyakiti geukira saboh. Ha, umeuen-umeuen nyan teusakiti si ureuëng. Ha. Nyang keulapan, hasrah. Hasrah. Mengeluh. Ha, dayong. Hindari dalam beramal mengeluh. Peue mengeluh kheun? Menyesali. Nyan geuyue keluhan dalam bentuk penyesalan. Penyesalan tapi dalam bentuk keluhan. Kiban makna keluhan? Saat tanyoe beramal, harus semangat fokus beramal. Pergunakan waktu untuk beramal. Bék tajampu deungon penyesalan masa lalu dah. Ha. Bék gadoh taingat-ingat nyang rhot seumangat keunan. Keunan ladôm ureuëng gadoh geupike-pike keu penyesalan masa lalu, han fokus amalan nyang teungoh geulakukannya. Nyang beutôi kiban cit, Fokus pergunakan waktu, jangan sibuk tenggelam dengan penyesalan masa lalu. Gadoh taingat keu ata ka u likot, fit inan sidroe teuh, patah seumangat inan sidroe teuh, sehingga hai tabuet sapeue dudoe. Sapeue hai tabuet lé, taingat ka u likot. Lagée ureuëng bak geuingat keu rugoe nyang ka u likot, han ék geumita laba nyan. Na kan? Harôh geupeu-utang hana jibayeue. Gadoh geuingat-ingat sakét até geuh keu ureuëng peu-utang hana bayeue nyan. Teutahu-tahu meu ureuëng laén nyang meubloe hana lé talayani. Sehingga han teumanfaat lé waktu karena kehilangan semangat beramal. Di ateueh gadoh seumangat masa lalu, gadoh tanyoe sibuk mengeluh. Kiban cit pike keu ukeue inoe. Bék gadoh seusali masa lalu nyan siat ka lheueh iman peugah lom. Man belajar dari masa lalu untuk lebih semangat ke depan. Bukan hilang semangat ke depan karena penyesalan masa lalu. Jangan hindari. Ha, bék patah-patah seumangat. Gadoh ingat-ingat u likot. Lagée ureuëng lam rumoh tangga, sigadoh geupeusalah pasangan ka u likot, geumupake nyoe. Pakon geumupake, ingat gata u likot. Keuneuk leubeuk pake sabe-sabe ukeue. Aduh, cerita-cerita ta u likot. Nyoe ukeue beugöt ju, ka lheueh hai keudeh. Gadoh ulang that-that. Ha. Nyang keusikureueng, dalam tanyoe beuramal, hargailah amalan itu. Lihatlah, amalan itu adalah sesuatu yang sangat berharga. Jangan anggap enteng. Merasa beruntung, merasa sangat puas di saat tanyoe beramal kebaikan, bahagia dan puas. Bék tapandang kecil amal kebaikan. Pakon beutateupeue amal kebaikan nyan nilai jih besar. Ndak semuanya bisa beramal tanpa taufik Allah dan hidayah dari Allah. Nyoe tapeugah soe nyang kheun la ilaha illallah, nyan leubeh gét bak donya dan asoe donya. Gampang that? Oh, hana gampang. Meunyoe gampang ka mandum ureuëng geumeuratéb keudroe. Geupeugah fadilah. Soe nyang kheun la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, lebih baik dari dunia dan isi dunia. Gampang sekali. Oh, hana. Bak taeu gampang, meunyoe gampang ka keuh bak geupeugah fahla leubeh gét bak donya dan asoe donya, meunyan teukeudroe geuh. Tapi han gadoh mupak keudroe, gadoh peugah beureuputoh keudroe. Ndak terjadi tanpa taufik Allah. Nyoe roh takheun nyan, berarti Allah sedang memberi taufik kepada geutanyoe. Berharga tanpa taufik hai. Sembahyang, salat. Kelebihan salat, rahasia salat luar biasa. Man ék mandum ureuëng sembahyang. Tanpa taufik Allah hai. Di saat tanyoe roh dalam sembahyang, hargailah, berbahagialah. Allah memberi taufik yang luar biasa kepada Allah sedang memberi cara keu geutanyoe untuk geubri rahmat keu geutanyoe dengan cara yang paling mudah. Ya, bah. Jadi, bék anggap enteng. Di saat rhot lam kebaikan, merasa puas dan berharga. Alhamdulillah, lôn ka neuteukeudi lé Allah lam kebaikan. Berharga that. Sekecil apapun lam kebaikan, itu sangat berharga nilainya di akhirat dan bak Allah. Nyan bah. Nyan peudik ka. Kureueng, keu-10. Ha, khaufu mula'amatin nas. Dalam tanyoe beramal, hindari rasa kuatir celaan manusia. Bék peungaroh ngon mulut-mulut dan komen manusia di saat tapeubuet keubaikan beuh. Manusia nyoe cit kadang gampang berkomentar. Ha, sebaik apapun yang geutanyoe lakukan kebaikan, nyang le manusia kon didukung tanyoe untuk kebaikan. Ha, tanyoe didukung tu. Cit kana komentar. Sok alim lah. Hana kutusoe jih. Nyang kutukue buet jih. Pokok jih na keuh nyang hana gét komentar. Ha. Meudeh teuh tapeugah buet keubaikan. Keu itumbang pikeran, itumbang seumangat, itumbang teunaga. Nyoe nyang le kon sumbangan suara sumbang. Suara sumbang, sumbang. Saya kena buet keubaikan. Kai sumbang, suara sumbang. Nyan bék teumakot. Karena meunyoe geutanyoe taneuk peubuet keubaikan, tergantung, sangat tergantung di ateueh prasangka dan penilaian manusia, nyan hancur keubaikan. Hana soe peubuet lé. Asai taneuk peubuet ka ikheun. Nyak peuleumah bak geutanyoe, ya. Ya, hana jadeh tapeubuet geutanyoe. Ban taneuk meuseudeukah ka ikheun. Eh, hai, meusti, oh, hana jadeh tameuseudeukah lé. Pakat ikheun. Eh, gara-gara ikheun lé ureueng. Keuneuk leubuet lam syeuruga pih hana tamong teuh. Ikheun lé ureueng. Pakon hana tamong lam syeuruga ilôn? Ikheun. Takeuneuk tamong ka ikheun. Aku kutamong lam nuraka. Pane na meunan? Ka kheun ubé ka kheun, asal aku masuk syurga. Ha. Kamu nilai apapun, ndak apa-apa. Tetap asal aku masuk syurga, katakan saja. Ha, bék peungaroh geutanyoe. La yakhafuna laumata laim. Setiap kebaikan yang kita lakukan, jangan pernah ada rasa takut komentar-komentar dan suara sumbang manusia. Prasangka-prasangka buruk manusia, terserah kamu. Ha, jih nyan. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi marji'uh.